Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд. Абон нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны социалон ӕмӕ экономикон рӕзты мадзӕлттыл бӕстон ныхас цыд Дзӕуджыхъӕуы. Дзанайты Барис фембӕлд Цӕгат Кавказы федералон зылды паддзахадон программӕтӕ ӕххӕст кӕныны департаменты директор Камиль Бексултановимӕ. Кинойы хӕдзарӕн Дзӕуджыхъӕуы радтой культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм регионалон объекты ном. Бӕстыхай сси нӕ горӕты символтӕй иу, цӕмӕй райдыдта йӕ истори та. 60 адӕймагӕй фылдӕр нӕ бӕстӕйы фараст регионӕй ӕрбамбырд сты Цӕгат Ирыстонмӕ. Нӕ республикӕйы сарӕзтой хи бахъахъхъӕнынӕн хӕцӕнгарзӕй ӕхсынӕй Уӕрӕсейы чемпионат. Куыд ацыд, уыимӕ уӕ базонгӕ кӕндзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло Мӕскуыйы фембӕлд арӕзтад ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министр Ирек Файзулинимӕ. Ныхас кодтой нӕ республикӕйы социалон объектты арӕзтад ӕмӕ коммуналон хӕдзарады уавӕрыл. Се ргом аздӕхтой нацпроекттӕ ӕмӕ федералон программӕтӕ ӕххӕсткӕнынадмӕ. Афӕдзы райдианӕй цыппар мӕймӕ нӕ регионы сарӕзтой цӕрӕнуӕтты 246 000 квадратон метры. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ у дыууӕ хатты фылдӕр. Дзырдтой Алагиры сыгъдӕг доны проект куыд ӕххӕст кӕнынц, ууыл. Ивынц дзы дондзӕуӕн хызӕгтӕ. Ӕнтыстджынӕй архайд цӕуы социалон инфраструктурӕйы рацарӕзтыл. Премьер Дзанайты Барис фембӕлд Цӕгат Кавказы федералон зылды паддзахадон программӕтӕ ӕххӕст кӕныны департаменты директор Камиль Бексултановимӕ. Ныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон рӕзты мадзӕлттыл. Камиль Бексултанов республикӕйы архайдӕй разыйӕ баззад. Уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы Беслӕны генералон пъланмӕ. По Беслану у нас в целом все объекты уже обеспечены финансированием. Что касается дорожного строительства, объекты финансирования предусмотрено. Совместно с Росавтодором рассматриваем возможность сдвижки влево этих объектов, чтобы завершить полностью вот все те обязательства, которые мы брали по городу Беслан. Мӕздӕджы ӕмӕ горӕтгӕрон районты дӕр куыстытӕ цӕуынц бӕлвырд ӕмгъуыдмӕ гӕсгӕ. Фембӕлды кӕрон Дзанайты Барис департаменты директорӕн арфӕ ракодта, экономикон рӕзты министрад стыр бавӕрӕн кӕй хӕссы Ирыстоны райрӕзтмӕ, уый фӕдыл. У нас по результатам года 366 миллионов было направлено на реализацию всех проектов. В этом году мы уже получили на 200 миллионов больше. То есть порядка 567 миллионов было предоставлено. Это хорошее подспорье для субъекта. И на самом деле все те объекты, которые сегодня реализуются на территории республики, они все жизненно важные. Они, конечно, необходимы нашему субъекту. Мы стараемся следить за всеми графиками выполнения работы, поэтому все мероприятия держим под контролем. Абон ма хицауады ӕмбырды дзырдтой Цӕгат Кавказы федералон зылды рӕзты паддзахадон программӕ нӕ республикӕйы куыд ӕххӕстгонд цӕуы, ууыл. Камиль Бексултанов куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕххӕстгӕнӕн дисциплинӕ регионы у бӕрзонд ӕмвӕзадыл. По нашей программе исполнение, более того, составило 99,8%. Четыре объекта были введены в эксплуатацию в установленные сроки, в том числе школа в Беслане на 550 мест, поликлиника в пригородном районе. На 23 и 25 годы предусмотрено строительство 8 объектов, также очень важных для республики, для людей, проживающих здесь. Это объекты пригородного, в том числе Моздокского районов. Мы сегодня посетили эти два района, посмотрели объекты, которые уже строятся, те объекты, которые мы в прошлом году включили в программу. Вот. В этом году за счет экономии мы также изыскали средства для проектирования ряда важных объектов из утвержденного перечня. Все объекты федеральным органам исполнительной власти заявлены. Надеемся, что будут поддержаны эти решения правительственной комиссии по бюджетным проектировкам. У нас реализуется современная инфраструктура, объекты, объекты все жизненно важные, ну и самое главное социальные и нужны жителям нашей республики. Поэтому качество выполнения всех программ, всех мероприятий стоит на контроле у нас. И, конечно же, самая главная задача – конструктивно завершить в конце года все эти объекты, ну и также, соответственно, сдать. Сергей Иванович, глава республики, нам такие ориентиры ставит, он держит все вопросы на контроле, поэтому здесь, еще раз я повторюсь, самая главная задача – выполнить все в срок. Стадион «Спартак»-ы арӕзтадон куыстытӕн баххӕст кодтой сӕ фӕндзай проценты. Цӕуынц нысангонд фӕткӕй раздӕр. Уый тыххӕй журналисттӕн фехъусын кодта арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Моргуаты Константин. Ныртӕккӕ сӕйраг фарстатӕй иу у куыстытӕ кӕронмӕ фӕуынӕн уӕлӕмхасӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ ссарын. Ӕмткӕй райсгӕйӕ иу миллиард сомӕй фылдӕр. Министр куыд бафиппайдта, афтӕмӕй проектӕн фыццаг снысан кодтой дыккаг къӕпхӕн, фӕстӕдӕр ӕй раивтой фыццагмӕ, уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы премьер-лигӕйы матчтӕ арӕзт цӕуынц ӕрмӕст фыццаг къӕпхӕны стадионты. Уый тыххӕй йыл хъӕуы ногӕй бакусын, афтӕмӕй ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты ӕдасдзинады домӕнтӕ дӕр. Фембӕлды ма ныхас цыд цӕрӕнуӕтты арӕзтадыл. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, ивгъуыд азимӕ абаргӕйӕ ныртӕккӕ фылдӕр хӕдзӕрттӕ арӕзт цӕуынц. Цыппар мӕймӕ срӕвдз ис цӕрӕнуӕтты 240 000 квадратон метры. Уыдонӕй 81 сты хи арӕзтӕдтӕ, 165 та бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ. Огромную роль в стабилизации стоимости квадратного метра жилья сыграла наша республиканская программа «Жилье для российской семьи». В прошлом году, перед Новым годом, многие из вас были на открытии жилого комплекса. 231 квартира была введена в эксплуатацию, то есть 231 семья получила свои ключи от квартир. Тем самым мы обеспечили людей квадратными метрами на 20% ниже рынка. Куыд ӕгас бӕстӕйы, афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр райдыдта сӕйраг паддзахадон фӕлварӕн. Абон нӕ республикӕйы фарӕстӕм къласы 3000 ахуырдзауы лӕвӕрдтой физикӕ, истори ӕмӕ биологи. Ӕртынӕм майы та ратдзысты ӕхсӕнад-зонынад, хими, географи ӕмӕ информатикӕ. Ацы предметтӕ скъоладзаутӕ сӕхӕдӕг ӕвзарынц. Ӕнӕмӕнг цы фӕлварӕнтӕ хъуамӕ радтой, уыдонмӕ та хауынц уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ математикӕ. Уыдон дӕтдзысты ӕхсӕзӕм ӕмӕ фарӕстӕм июны. Сӕйраг паддзахадон фӕлварӕн дӕттынӕн бацӕттӕ кодтой фӕндзай сӕрмагонд бынаты. Сегодня у нас проходит экзамен в формате ОГЭ по физике. 262 участника, в том числе два участника с ОВЗ, у которых отдельная аудитория на первом этаже подготовлена. Всего подготовлено 19 аудиторий на трех этажах. Все аудитории полностью готовы к экзамену. Экзамен был подготовлен еще вчера, то есть мы приняли пункт полностью готовый. Поскольку это экзамен по физике, вы видите, что во всех аудиториях приготовлены комплекты, приборы для проведения детьми лабораторных работ. С сегодняшнего дня у нас начинается государственная итоговая аттестация. Государственная итоговая аттестация включает в себя основной государственный и единый государственный экзамен. Единый государственный экзамен стартует у нас в республике с 26 числа. Сегодня стартовал основной государственный экзамен. Мы видим уже, что все проходит в штатном режиме, полностью все пункты приема экзаменов, их у нас 56, они готовы к приему обучающихся. Во всех районах утром мы провели мониторинг, спокойная атмосфера и обстановка, обучающиеся готовы, но уверена, что все пройдет в штатном режиме. Куысты хи дӕсныйӕ равдисын ӕмӕ фӕлтӕрддзинадӕй де мкусджытӕн фӕхай кӕныны нысанимӕ Дзӕуджыхъӕуы 47-ӕм скъоламӕ ӕрбамбырд сты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ. Сарӕзтой сын профессионалон ӕркаст. Дӕс ахуыргӕнӕджы бацӕттӕ кодтой дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Ӕрмӕг хуыздӕр сывӕллӕттӕн куыд бамбарын кӕнын хъӕуы, стӕй скъоладзаутимӕ куыд кусгӕ у, уый тыххӕй. Ӕркасты архайдтой республикӕйы районтӕй ахуыргӕнджытӕ. Иу педагог та ӕрбацыд Лабӕйӕ, Хъӕрӕсе-Черкесийӕ. К Куы ссыдтӕн, уӕд мӕм тынг хорз цӕстӕй ракастысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уымӕй дӕр ма мӕ фӕнды зӕгъын бузныг, кӕй нӕ рхъуыды кӕнынц, алы хатт рохуаты нӕ хъӕуы адӕмы дӕр, скъолайы дӕр нӕ уадзынц Ирыстоны министрад дӕр, скъолаты кусджытӕ дӕр. Фенкъарӕм хъармдзинад, рухсдзинад Ирыстоны адӕмӕй стыр бузныг. Ссыдтӕн мӕ цыды сӕр мӕнӕн фылдӕр у ууыл, мӕ мӕ фӕнды бакӕсын, Ирыстоны ахуыргӕнджытӕ куыд кусынц, мӕ мӕхицӕн райсын исты пайда уыцы уыдоны куыстӕй. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы конкурсы фӕрцы алы ахуыргӕнӕгӕн дӕр йӕ бон у йӕ методикон ӕвӕрӕны цы хорз мадзӕлттӕ ис, раззагдӕр куысты хуызтӕ уыдон адӕмы рӕгъмӕ рахӕссын, иннӕ ахуыргӕнджытыл сӕ байтауын, равдисын сӕ. Уырны мӕ, абон ацы конкурсы цы ахуыргӕнджытӕ архайынц, уыдонмӕ дӕр кӕй ис цымыдисаг куысты хуызтӕ ӕмӕ сӕ абон се мбӕлттӕн кӕй фенын кӕндзысты. Конкурс цӕуы дыууӕ хайы, арӕзт у дыууӕ хайӕ. Йӕ фыццаг хай у фӕсаууонмӕ ӕмӕ 30 ахуыргӕнӕджы ӕрбахастой нӕм сӕ куысты хуызтӕ ӕмӕ уыдоны хсӕн равзӕрстам хуыздӕртӕ, уыдон сты 10 ӕмӕ уыцы ахуыргӕнджытӕ абон сӕ хуыздӕр куыстытӕ кӕрӕдзийӕн ӕвдисдзысты, стӕй кӕй зӕгъын хъӕуы жюрийы уӕнгтӕн дӕр. Хъамбердиаты Мысосты номыл преми райсыны тыххӕй уацмыстӕ исдзысты дыууын фӕндзӕм июнмӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, паддзахадон премийӕ хорзӕхджынгонд ӕрцӕуынц прозӕ, поэзи, драматургийы номинациты. Авторты кар 35 азы онг. Хифыст литературон уацмыстӕ патриотон хъомылады, ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ культурӕ бахъахъхъӕныны темӕтыл. Неизгладимый след в истории своей малой родины. Центр «Мой бизнес»-ы кусы амалхъом адӕмы социалон акселерацион программӕ. Йӕ архайджытӕ ӕртӕ боны дӕргъы ахуыр кӕндзысты бизнес-проекттӕ раст куыд фысгӕ сты, нымӕцон инструменттӕй пайда кӕнын ӕмӕ сӕ бизнес кӕуыл ахады, уыдонимӕ раст куыд кусгӕ у, уый. Мадзалмӕ ӕрбахуыдтой зындгонд бизнес-тренер Денис Богатовы. Уый базонгӕ кӕндзӕн амалхъом адӕймӕгты йӕхи фыст методикӕтимӕ. Программӕ аразынц национ проект чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомады фӕлгӕты. Бизнеса, прошедшие данное обучение, будут иметь возможность претендовать на специальные меры поддержки в рамках национального проекта, а именно получение грантов в размере до 500 тысяч рублей. Данная образовательная программа направлена на то, чтобы усовершенствовать проекты действующих и начинающих социальных предпринимателей, молодых предпринимателей. Мы выстроили программу таким образом, чтобы проработать каждый аспект их проектов, начиная от идеологии, смыслов, миссии и заканчивая, конечно, подготовкой проекта для участия в конкурсе на получение грантовой поддержки. Музейный фӕрсуынджы цы кинойы хӕдзар ис, уый, ӕвӕццӕгӕн, зонгӕ у Дзӕуджыхъӕуы алы цӕрӕгӕн дӕр. Бӕстыхайӕн хъӕздыг истори ис. Училищейы райдай ӕмӕ Цӕгат Кавказы кинохроникӕйы студийӕ фӕуы. Ныртӕккӕ кинойы хӕдзар у иунӕг республикӕйы кинозалтӕй бахъахъхъӕнын кӕй бантыст, уыдоны хсӕн. Уыимӕ ма дзы ӕрбынат кодта Уӕрӕсейы кинематографистты регионалон хайад. Ӕрӕджы рагон бӕстыхай бахастой культурон нысаниуӕг цы объекттӕн ис, уыдоны хыгъдмӕ. Бӕлвырддӕр, нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм нывӕфтыдтӕ, стыр ӕмӕ райдзаст рудзгуытӕ, уӕрӕх бахизӕнтӕ. Куы нӕ йӕ зонай, уӕд нӕ зӕгъдзынӕ, кинойы хӕдзар раздӕр училище уыди, уый. Кӕртыл дӕ цӕст куы ахӕссай, уӕд революцийы размӕ скъолайы кӕртыты фаззоны хуызӕн у. Модерн стильмӕ гӕсгӕ бӕстыхай Дзӕуджыхъӕуы у фыццӕгтӕй иу. Ам бирӕ рӕстӕг ӕххуысцух бинонты сывӕллӕтты ахуыр кодтой растфыссынадыл. Само Константиновское училище было основано в 1871 году. Это, в общем-то, одно из первых, можно сказать, второе учебное заведение во Владикавказе. Первым было Лорис-Меликовское ремесленное училище. Было из трех классов и один подготовительный класс, то есть всего четыре получается. И вот они существовало, оно все где-то около 100-150 учащихся там было, вот одновременно училось. Революцийы фӕстӕ бӕстыхай сси музей. Ӕрӕвӕрдтой дзы экспонаттӕ, сифтонг ӕй кодтой ӕппӕт хъӕугӕ дзауматӕй. Хӕст куы райдыдта, уӕд проекты райрӕзт фӕурӕдтой. Фӕрсӕй-фӕрстӕм сфӕлдыстадон ӕмӕ ирон литературӕйы музей саразыны хъуыды цардмӕ рахӕссын нӕ бантыст. Это, в общем-то, довольно престижное было место. Здесь был напротив завершено строительство кафедрального собора. Было начато строительство музея. Дальше планировалось построить здание городского суда, вот чуть правее. А за ним был коммерческий сад. 1945 азы бӕстыхай радтой Цӕгат Кавказы кинохроникӕйы студийӕн. Ныртӕккӕ кинойы хӕдзар ӕрмӕст историон кинозал нӕу, фӕлӕ ма дзы ӕрбынат кодта Уӕрӕсейы кинематографистты Цӕдисы цӕгатирыстойнаг хайад. Цӕуынц дзы премьерӕтӕ ӕмӕ равдыстытӕ. Афишӕтыл фенӕн вӕййы Кавказы режиссерты куыстытӕ, равдыстытӕ, презентацитӕ. Дом кино остался, пожалуй, достаточно безальтернативным культурным центром в культурном пространстве нашей республики, да и по большому счету и Кавказа, который, кроме всего прочего, еще несет и воспитательные функции. Поскольку даже то, что мы для школьников и студентов постоянно демонстрируем фильмы советского периода Великой Отечественной войны, это уже, так сказать, серьезная нагрузка и серьезный воспитательный момент. Кинойы хӕдзар бахастой культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекты хыгъдмӕ. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ бӕстыхайы хицау дзуапдӕттӕг у алы къуым ӕмӕ алы дурӕн дӕр. Ацы бӕстыхай историйы ӕвдисӕн у, ӕмӕ йӕ бахъахъхъӕнын у уӕлдай стыр хӕс. Уазиты Зӕлинӕ, Дзгойты Алинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Мӕздӕджы районы Киевскӕйы бындурон цалцӕджы фӕстӕ байгом кодтой культурӕйы хӕдзар. Бӕстыхайыл цӕуы 65 азӕй фылдӕр. Афтӕ бӕстонӕй йӕ рацарӕзтой фыццаг хатт. Инженерон хызтӕ иууылдӕр баивтой, хӕдзары сӕр ӕмӕ йе ддаг бакаст дӕр афтӕ. Мидӕгӕй дӕр ӕй срӕсугъд кодтой. Цалцӕджы куыстытӕ райдыдтой фарон, фесты сӕ ацы аз мартъийы. В данный момент у нас семь кружков, но намечается еще и восьмой. Декоративно-прикладное искусство будет уже буквально в июне месяце. Сейчас у нас семь, у нас, значит, два вокальных кружка, взрослый и детский, два танцевальных, старшие и младшие. Есть изо-искусство, есть шейпинг. В общей сложности человек 70 ходит. Цӕгат Ирыстоны ацыд хихъахъхъӕнынимӕ баст чемпионат ӕхстытӕй. Ацы спорты хуыз ӕвдисы, тӕссаг уавӕрӕй хи куыд бахизӕн ис, уый. Сӕ арӕхстдзинад равдисынмӕ Ирыстонмӕ ссыдысты 60 адӕймагӕй фылдӕр Уӕрӕсейы алы къуымтӕй. Ерысты уыдысты фӕлварӕнтӕ иугонд командӕмӕ бахауынмӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ацы спорты хъӕуы хиуыл хӕцын цыфӕнды уавӕры дӕр. Уӕлахизы сӕйраг домӕн – цырд ӕмӕ рӕстдзӕвин уӕвын. Иу фӕзуатыл 60 адӕймаджы нӕ бӕстӕйы фараст регионӕй, се хсӕн Мӕскуы, Санкт-Петербург, ӕрбацыдысты Казахстаны минӕвӕрттӕ дӕр. Архайджыты хсӕн, куыд фӕлтӕрдджын, афтӕ ацы спорты нырма фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, ахӕмтӕ дӕр. Здесь нужно попадать очень хорошо и четенько. А так как мы привыкли стрелять быстро и бегать быстро, здесь нужно немножко другое. Здесь нужно поражать мишени, которые открываются, но немножко другое. Мысль и мозг перестраиваются по-другому. Здесь нельзя, видели, что руки нельзя показывать, а у нас привычка как бы пистолет в руках, а здесь за это процедура. Рӕстдзӕвин уӕвын ахсджиаг у, фӕлӕ фаг нӕу. Ӕнтыстытӕ бафтынц психологон ӕгъдауӕй хуыздӕр цӕттӕ чи у, уыдоны къухы. Хиуыл хӕцыны хъуыддаджы кӕмӕндӕр ӕххуыс сты сӕрмагонд улӕфӕн практикӕтӕ, кӕмӕндӕр та ӕхсыны размӕ сабыр бынаты абадын фӕахъаз вӕййы. Зӕрдӕйы гуыпп-гуыпп ӕрсабыр кӕнын вазыгджын хӕс у. Главное быть хладнокровным, главное быть спокойным. Это всегда соревнование с самим собой. Главное внимательно слушать судью, провести нормальный брифинг, определить тактику. Хуымӕтӕг фӕлтӕрӕнтӕ ам нӕй. Хъахъхъӕнынадон ӕхстытӕн уый у сӕ миниуджытӕй иу. Размӕвӕрд хӕслӕвӕрдтӕ архайджытӕ фенынц ӕрмӕстдӕр стартмӕ куы рахизынц, уӕд. Уый хӕдразмӕ сын сӕ раст архайдыл ахъуыды кӕныны фадат нӕ вӕййы. Змӕлын хъӕуы цӕстыфӕныкъуылдмӕ. Тренировкӕты рӕстӕг, зӕгъгӕ, виппайды фӕзынд тӕссаг уавӕр ӕнӕниздзинадӕн, уӕд ӕхсын фӕхъӕуы сӕрбихъуыройӕ. Неумех я не увидел вообще ни одного. Я очень рад, что я приехал сюда, потому что я ни разу не был на этом стрельбище. И мне нравится организация, мне нравится спокойствие, с которым все это делается. И на данный момент уровень подготовки стрелков, ну, то, что я увидел, выше среднего. Хи бахъахъхъӕнынимӕ баст ӕхстыты хуыз фӕзынд Америкӕйы ивгъуыд ӕнусы 96-ӕм азы. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ йӕ архайджыты нымӕц нӕ бӕстӕйы фылдӕр кӕны. Россия одна из сильнейших в мире стран в практической стрельбе. У нас чемпионы мира, Европы, ну и у некоторых наших соперников появилась возможность захватить, завоевать медали при отсутствии сильных стрелков. А если брать конкретно Северную Осетию, в этом году у нас уже прошел этап Кубка России по стрельбе из карабина, этап Кубка России по стрельбе из ружья. Это все практическая стрельба. Запланирован чемпионат России по троеборью, ружье, карабин, пистолет. Это в Лискене. Уӕрӕсейы иугонд командӕмӕ цы уӕлахиздзаутӕ бахауой, уыдон нӕ бӕстӕйы кад хъахъхъӕндзысты Европӕйы чемпионаты. Брытъиаты Феликс, Галабаты Анна, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ рхӕццӕ, дзӕбӕх ут, хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.